Ахьӡ архынҳәра захьӡу апроект ҳтәылаҟны имҩаԥысуеижьҭеи фышықәса ҵуеит. Уи аамҭа иалагӡаны имаҷым Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан анемец мпыҵахалаҩцәа рлаагерқәа рҟны иҭахаз Аԥснынтәи аибашьцәа злахьынҵа еилкааз, урҭ рыхьӡ зҳәо адокументқәа рҭынхацәа рнапаҿы ирыҭан. Апроект авторс дамоуп Григори Скворцов. Сынтәа раԥхьаӡа акәны апроект аусура рхы аладырхәит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа. Дара Европа 27 тәылақәа рархивқәа рҟны агәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Ҳара аус адаҳулахьеит аконцлагер абандаҩцәа Рсиа, Венгриатәи, Сербтәыла, Франциа, Бельгиа. Ҳара урҭ рлахьынҵа, рҭахашьа, иахьҭахаз аҭыԥқәа аилкаара азы ҳазҿлымҳауп. Уи зегьы иаҳуалуп, ҳажәлар рлахьынҵа еилкааны иаҳдыруазарц ҳҭахуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет фҩык астудентцәа Ахьӡ архынҳәра апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны, ҩымчыбжьа иреиҳаны хабарда ибжьаӡыз аибашьцәа рҭоурых архивқәа рҟны аизгара иаҿуп. Ари аус аҟны напхгара риҭоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿартә политиказы апроектор ихаҭыԥуаҩ Иури Трувалиов. Уже в воскресенье будет передача известному общественному деятелю в России, уроженцу Франции, Ксавье Маро на телеканал «Россия сегодня», которая начнёт показывать эти списки на французском языке. Рад сказать о неравнодушном поколении среди наших студентов, которые помогли найти места захоронения родных и близких Великой Отечественной войны 1941-45 годов. И хотелось бы особую благодарность выразить нашему ректору, академику РАН Олегу Алексеевичу Гварамия за поддержку в данном проекте. Астудентцәа иазгәарҭоит дара зҿу аус Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз, хабарда ибжьаӡыз асоветтә еибашьцәа ргәалашәара акамыршәра ишазку. Аҭоурых факультет аҩбатәи акурс астудент Леон Чуаз апроект Ахьӡ архынҳәра ашкол данҭаз инаркны ихы алаирхәуеит. Усҟан сара имҩаԥызгоз аус амала даҽакы акәын, Аԥснынтәи аибашьра иалахәқәаз ауаа рҭаацәарақәа рыԥшаара срыцхраауан. Аха агәы санҭала, арахь, Аҟәаҟа иаҳа сахьаангалоз азыҳәаны, ари аус анцәырҵ, абас ирҳәеит, абри аус аҿы сус срыцхраарц шаҭаху, сара мап ацәысымкӡеит. Ҳара иҳазҿу апроект аҿы ихадоуп, иану абри ОБД мемориал ҳәа иҟоу ҳхы иаҳархәоит, иара убри аҟынтәи, иара убасгьы Память народа ҳәа иҟоуп апорталқәа, убарҭ рҟынтәи аинформациа анеиқәҳаршәо, даара ибзианы, игәаҭаны, гхак ҟамҵакны иигатәуп асписок ашҟа, избанзар, ианбанзаалакгьы, иарбанзаалакгьы цифразаалакгьы аҵак ду амоуп. Убри зегь реиҳа ихадароуп. Иҟоуҵаз аус иҭарагьы игәоуҭар акәхоит. Иахьазы астудентцәа аус рыдырулахьеит Венгриа, Сербиа, Франциа, Бельгиа атәылақәа рҟны иҟаз аконцлагерқәа рҿы ирбаандаҩыз аибашьцәа рсиақәа. Анаҩс урҭ асиақәа Франциеи Бельгиеи иқәынхо атәылауаа раԥхьаӡа акәны идырбахоит ателеканалқәа Russia Today, Россия сегодня рҿы. Алика Ҭаԥшьԥҳа, Адиса Саӷариаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.